Welcome everyone. Aro etu Hornbill TV laga Women's Day special segment te aha karne. Aji moi khan Nagaland te aro pura dunia te maiki khan sob ke Happy Women's Day salam kuri di ase. India te North East khan sports karne chine aro Nagaland te bi moi khan laga Naga mahila khan pra Nagaland laga naam tu international aro national scenario te bi roshan kuri na ase. Aji tu moi khan specially sports laga field te maiki khan laga role te stress kuribo. Etu Women's Day aji moi khan logot te ase, moi khan laga esteemed guest 2012 te India ke Summer Olympics London te represent kurise. 2013 te Arjuna Award jita ase, aro 2006 Commonwealth Games Archery Championship Jaipur te thaka te gold jita. Ma'am Chokvolo Suro ke welcome kuri ase. Thank you, ma'am. Thank you. Aro alag guest to 2012 aro 2020 te Best State Coach Award jita. Tai Meena Kumari, Nikhat Zareen aro Nitu Khan nishina boxers ke coach kura. Aro India laga 2017 te Youth Women Indian Team ke Serbia, Kazakhstan aro Sofia te accompany kura, Golden Gloves aro Balkan International Tournament te, aro itia boxing coach, Department of Youth Resources and Sports, Ma'am Tsangtse Renla Tzudir. Welcome, ma'am. Thank you. Aji moi khan tai duijun laga journey laga upor te kotha kuribo aro takhan la experiences life te kineka thakise as a woman in the sports field. Thank you, ma'am. Bishi khushi ase, and Hornbill TV karne honor ase apni duijun yate aha to. Thank you. To ma'am, apni ke shuru kuro. Thik ase. Ekta Olympian la daily life routine kina ase, aro apni family matters aro nijor la kam de kina apni stress khan handle kure? First of all, itia to hoi family hoise, itia to iman bi professional nakhila hoi jaise hoile bi, itia bi ami la schedule to 6 to 8 aro afternoon te 3 to 5 inia kuri ase hoile bi, age te to academy te thaka time te to 6 to 8 aro 8 to 12, 2 to 6 inia kurine practice kuri kena aise. To aji tak itu tu kinika kobo, iman mehnat kurise ki aji tak moi aji kun jaga te ase, itu tate poncha to bishi khushi ase. Aro ma'am, apni tu boxing la coach ase, to coaching khan apni youth khan ke coach kura, to apni nijor la life and apni la professional sector tu apni life tu kina manage kuri ase? It is not very easy, like a sports person. Duita, matlab, family and then even career to manage kuribole to. But then, as a sports person, moikhan sob jani thakibo, even Chokvolo also, we have to, like, sacrifice family and then, you know, give more importance to sports. Okay. So, ena hoina ahi ase, but then, to achieve something, we have to sacrifice. So it was well, you know, sacrifice, and then I hope that, you know, I'll do more better. Okay. To ma'am, apni khan la nijor la sports chari kina, archery chari kina, apni ki sports follow kure na? Means like apni ki sports bhal lage? Bhal to sob bi sports to bhal lage, hoile bi badminton hi bishi khushi pai aro. Acha. Aro ma'am, apni to? I love badminton. Oh. I watch all the sports, but I love badminton, tennis. So these are my favorite sports. Ma'am, apni laga life te biggest inspiration kun ase kobo pare? Aro tai ba kineka apni ke inspire kurise? First to hoise koile to ami la didi logote inspire pai kene moi tai ke sai kene age ahise. To tai pra bi moi ke age jabole dise aro moi bi tai ke sai kene age jabo parise. Acha. Ma'am, apni, I'll repeat the question. Apni karne life te biggest inspiration to kun ase aro apni ke kina inspire kurise? My biggest inspiration would be, like, my family and then my father, who was also a sports person. Okay. So he was my first inspiration. Other than him, I would say Dr. T. Ao, okay, who is from my village. Tai ke kile hoile to, I take him as, like, there are a lot of players. I take inspiration from everyone, each, like, not only boxing, but from other sports also. But Dr. T. Ao, why? Because he was well educated. At the same time, he was good in sports. He have represented, he was the first Indian captain to represent in Olympic, and so he have managed both education and sports. I think it's a very good, and not only for me, but an inspiration for others to pursue education and sports together. So, yeah. Ma'am, apni la sports la inspiration to kun hobo? Sports la na, itu sports person khan la majot te apni kun, who inspired, kunba inspire kurise apni ke? Etu koa nishina, ami khan la family te ami la didi dangor thakishe, to tai pra hi sob sports khile. To di ami khan to etu time te chutu thakishe hoile bi tai pra sob sports khile aro ni state game, state khan represent kore aro India represent kore. To ami tate pra mahina te ek bar didi newspaper te olai Nagaland la post te. To ami bi sai sai ne, ek din ami bi ami la didi nishina newspaper te olabo. Ami bi kinika kuri newspaper olabo, ami la naam kamabo, inika koi thaka to tai pra hi, tai ke sai kene moi ni 1994 te tai pra moi ke mati kene, ami khan itia police complex te ami khan ke training di thakishe. To tate pra ami ke loi kene national jawa to sub junior khilishe hoile bi khilibole kinika ase eku najane. To field te jai kene finger tape pahurishe, aro ceiling guard pahurishe, ena kurine kandi thaki kene polai kene room te jai kene etu khan ani kene competition khile. Hoi, first 1994 te sub junior te eku pa nai. Hoile bi tate pra aste aste pra didi pra moi ke push kuri kene tai nimite hi, matlab, moi kiman achieve kurishe, ami la didi ke sai kene moi achieve kurishe. To ma'am, aru bi moi ekta question hudibo mon ja to, Bhutan te to archery is royal sport ase na? Aru king khan bi takhan la local ground khan te jai kena takhan nijor participate kure. Aru moikhan la etu same archery sport to Nagaland te 12 districts te khali Phek area is te etu archery la competition ba janai dia ase. To apni olop koi dibo paribo kina kurina kot te pra moikhan la Phek district aru etu apni khan la bosti side te kinika archery introduce hoise na? Etu tu Phek district te ekta cultural archery thake koi. Moi bi aji tak tu dikha nai. Etu traditional bow to. Hoile bi tate ekta eni fun nishina kore na ki hisab se hoile bi tate ami khan la tradition ekta ase enia koi. To To tate pra shuru hoi ase. Tate pra archery tu Nagaland te shuru hoi na nohoi najane hoile bi etu je moi la didi aro Sir Hunezo, youth resource la coach, tar dujon hi ite side te ahi kene thaki kene 3 mahina, 3 months Manipur te training loise, enia kurine Delhi ja laga ase. To tate pra tar jun la naam loi kene archery Nagaland te aha to tar jun pra hi ani loise. Tate pra start hua la ase. Ma'am, aru apni tu boxing kina tanise apni ke na? And kina apni boxer aru boxing coach te apni profession tu kina hoi jaise apni? Actually, to be very honest, I never dreamt of becoming a boxer, not even a boxing coach. But my father and then my mom, they were like, "Na, Nagaland te tu, it's very new for women to play boxing. So you should pursue it, na." It all started with a just hobby and then free time game, like free time sports. And then khili thaki na etu bishi te tu. Then my coach, there was a senior coach, Sir Daiko, and then my father, they decided like I should go for diploma course in boxing so that there was no woman coach during that time. So they said that you'll become the first woman coach if you go take the first opportunity. So that's how I like started to, you know, take up boxing as my career, and then I went, and then all because of them, now I'm here, who I am today. So. To itya takhan la respective sports la upor te olop kotha kuri sabo. First moi ma'am Aren ke hudibo. Ma'am, itya Nagaland te boxing la scene, women karne aru youth karne, apni kina describe kuro? Yeah. Since I started like boxing, when I became coach, 2007 pra as a boxing coach, I took up as a boxing coach. Tate pra journey to itya so far saishe koile to we have produced national medalists. Like, two of the boxer, they are in police right now. Aaron Sangla, who was also sub-junior gold medalist and a bronze medalist senior national, and also a lot of Northeast, in Northeast Festival, she have won gold, bronze, and silver also. And also about Bandang Zangla, she's also in the sports, police battalion only. She have won national games, bronze medalist, and also gold medalist in Northeast Festival, and lot of All India Police bronze medalist. So, and then in, like, academy te saishe koile, right now we have around six, seven boxers, female boxers. They have also won school games silver medals, and then Northeast Festival gold medalist, silver medalist. So slowly, like, as compared to other state, we can't compare our state with other so far, like, right now, but still we are doing better than as compared to, like, before, like, 10 years back before. Aru ma'am, archery te bi moikhan la Naga manu khan apni karne uthi ase na nai na? Aru will Nagaland aru bi ekta Chekrovolu Swuro ke produce kuribo na nai? Etia tu kuri ase, means, academy te thaka laga, Nagaland Archery Academy thaka la maiki bi mota bi bishi bhal para ulai ase. Hoilebi ekta maiki ase, Kini Seno, tai sub junior bi khelise, junior bi khelise, to tate international bi, etia to, etia mehnat kure nishina thaise koile to, etia to tai bi international medal bi lui ne ahibo pura umid ase. Ma'am, sob sports te aru sports person khan tai khan ke uthabole tai khan chutu para guidance dibo lage, training dibo lage. To apni khan la itu archery la sector te apni khan la din la nohoi kena etia la scene te kina uthi ase na aru support ase na nai? Etia to pura support ase, kila mane, North East te bi, Nagaland te bi ekta Khelo India Academy khulibo koine etia March para start hobole ase. To tate para ami khan Naga manu khan karne bishi opportunity bhal ase. To tate para, tate academy khulise koile to, archery bi ekta world level ponchibole pura umid ase. Oh, ma'am, boxing karne bi takhan ke young age pa uthabo lage na. To etia boxing la sector te apni khan to kina, ki ki apni khan, like, kina uthai ase aro scene to ase na nai? We have an academy in Indira Gandhi Stadium where we select boxers from grassroots level and then we train them there. So, like, Chekrovolu ma'am has said, like, Khelo India, the central government has given the opportunity for Khelo India in Nagaland also. So from there, we are hoping not only, because, like, hoping that we will produce a lot of players, not only in the field of boxing, but archery, like archery and wrestling also. So, as because we will get a lot of facilities from the central government, which will boost up the children to, you know, do their best to bring laurels for the state. Yeah. Ma'am, apni la time ra aro itia apni la sport la itu infrastructure, itu stadiums, technology khan apni kobo paribo change hui kena ase? Itia olop to changes to hoise. Kile mane ami shuru hoa time te to archery field bi nai. To ami khan national jabole ase koile jai kene je SAI stadium, SAI hostel te ek mahina nohole 2 weeks ina practice kuri national te jai. To itu time te to, itu time te bi ami khan national ja to medal pai. Hoile bi itia to state academy ekta thaka to ekta separate archery field thakia to ni bhal pra daily practice kuri kene bhal pra jai ase. To itia to kobo gole bishi improve hoise archery Nagaland te bi. Even archery nohoi, sports pura to bishi improve hoise. Ami khan Nagaland te bi ekta manu pra jania ekta state hoi jaise. Ma'am, boxing te bi, like, since apni to iman chutu prai boxing logote involve ase, to apni la suku pra apni kinaka boxing la sector to apni kina change hua dikhi ase apni? Like Chekrovolu ma'am has said, we didn't have boxing ring also. when we started, you know, our career as a boxer, then hoilebi etia saishe koile toh we have boxing ring, we have gym, we have hall, and then we have good ground. So slowly, I think, you know, sports scenario is changing in Nagaland also. Alright. Ma'am, coming back to you, apni olop bujai dibo paribo kina moikhan la Naga women boxers nohoile bi boxers khan in general kinaka exposure pai na, takhan like kinaka chine like na, etu national hoile bi international level te kina kurina takhan exposure pabo pare? First of all, one, we go for talent hunt and then Catch Them Young program khan thake by, like, government, Department of Youth Resources, moikhan la department pra through that scheme, like talent hunt and Catch Them Young, we select the sports person, like basically like boxing or other discipline also. Then tahan ke hostel te, you know, moikhan select kurina residential hostel ase Indira Gandhi Stadium te. Tate para moikhan tahan ke train kure. Then, according to their performance and whenever they are ready to, you know, go for national, we take them for sub junior according to their age, like junior and then senior. So that's how they get the exposure. Yeah. Ma'am, Nagaland te toh archery koa toh etia toh huna toh khali etu Phek area te khile. Toh sob manu archery la iman bhal pa najane. Toh moikhan la youth khan ke like archery te exposure dia toh ki ki para exposure pai tai khan? Etia toh ene Phek te hi nohoi, pura district te toh archery toh ase. Hoile bi etia pandemic aha pra school khan bi sob bon hoi jaise. Kila mane pura kiman state, district ase, tate archery toh pura school te toh ase. Hoile bi etu pandemic pra pura bon kuri dia pra etu archer coaches, coach kuri thaka khan bi, tai khan bi rest kuri ne ase. Toh ni kobo gole toh archery te toh ami khan khali expensive tu equipment nimite manu age ahibo napare. Like ami nishina thaka manu tu ni middle class family khan tu ni archery tu kuribo mon thakile bi napare. Hoile bi Isor morom pra ami ke ekta rasta di kene, Isor pra hi rasta khuli kene age ja to ni manu khan bi aste aste ni ama baba bi support kuri ne aste aste archery te dibo, nohole bi boxing te dibo, football te dibo, sports te dibo koi ne ni aste aste pra ni age uthi ase Naga manu khan bi, hoi. Acha. Ma'am, apni laga journey, apni Olympics bi khilise, awards bi pai na ase. Apni laga journey te apni maiki hoa karne apni kina struggles face kuri na ase aro kinaka apni itu khan ke overcome kurise? Ami la journey tu bishi lamba kahani ase. Kile mane moi yate 1998 te yate pra Dimapur pra Kolkata tak ja to ami ekla jaise. Hoile bi bhoi tu lagi thakise, hoile bi ami la didi pra enika ase, enia ase, enia rasta dekha pra moi ekla Kolkata punchise. To Kolkata punchi tai ahi kene station te moi ke lobo koise. Ahise, moi ke loine aro Kolkata side te moi ke lunch khilaise, aro sam te moi ke train te bohai dise. Apni ekla train te jabo Jamshedpur te, Tata Archery Academy te. To, aya, aji itu bar bi moi ekla aro jabo koise. Eku nohoi to, manu hobole to ekla hole bi kote jabo pare koise. To moi bi mon te to kandi ase, hoile bi didi la age te to kobo napare. Tai ki koi, moi bi itu loi to na, to acha koine train te bohi jaise, 4 hours te, 4 hours jabo Jamshedpur poncha to Tata Nagar koine station te likhine thakibo, tate train rukhise koile namibi, ekjon lamba, ekjon ahi kene apni ke lobo koise. To itu time te moi Dimapur pra Kolkata Jamshedpur ja to mola pocket te 500 rupees thakise. To moi itu loine ki kuribo na? Kune hoi kha loa bi khaise na kha nai, moi bi najane hoise. Hoile Kolkata ponchi ne didi logote bhat khaise, itu jane. To enia kuri ne Jamshedpur te ponche to ekjon hosa para bi ami khan la senior archer ekjon ahise, ami ke hostel te ponchaise. Aro enia kuri next day te to ami la selection trial thakise. To ini running te to olop bhal thakise niki na najane, Isor para rasta khuli dia la. To tate para ami la 3 din te ami la selection hoi jaise. Apni eku kuribole nalage, khali academy te ahibo, archery practice kuribo. Etu hoi jaise. To tate para ami la life shuru hua to first te to Hindi bi najane, Nagamese bi bhal para najane, English bi najane, to khali action pra 1 mahina to moikhan kotha kurishe. Ami la coach aru ami la friend kunba Naga manu khan bi thakishe, aru Manipuri kunba thakishe. To Manipuri sathini to tai Nagamese jane. To ena kurine ami duijon roommate thakishe. Ena kuri thaka to iman first time ghor chari kena aha to baba ama ke miss kurine lukai kena kandi thake, bathroom te jaine kandi thake, ena kuri thakishe. Hoilebi ami la sathini khan bi enikai thakishe, to jaine ami la warden ke koi de. To ena kurine etu bar kandishe koile apni ke to warden pra nacharibo koishe. To ena kurine moi bi lukai lukai ni kandi thakina 1 mahina to kinika jai jaishe. Next mahina te to moi bi olop to kobole pari ase, takhan logote milibo, ena kuri to moi bi bishi khushi pra. Hoile bi phone, ghor pra didi phone kurishe koile ni kandi jai, ahi kene moi ke lui lubi, ni kandie. To manu hobo na nahobo? Apni manu nabanabo. Ekta manu nahobo koile to ami etia etia ahine apni ke lobo pare. Hoile bi ami khan to dukh kurine aha manu ase. Manu ekta hobole, ek aadmi hone ke liye kuch khona padta hai, ena koi na. To thik ase, to moi ekta manu hobo hoile bi etia to, etia karne to baba ama ke bishi yad kuri ase, ena koi thaka to. Sorry. Ene kotha na buji ni thaka to, ni baba ama ke to yad kure, to moi jabo koile bi naman, didi pra namane. To ena kuri thaka to baba ama bi khushi ase, apni ekta manu hobole ase. Pura Isor logote apni ke prarthana kuri ase, mon dukh nakuribi, ekta manu hoi kene ghor te wapas ahibi koa to, aru tate pra moi bi mon dangor kuri ne eni thaki kene aste aste pra moi bi hoi, ami khan archery, Tata Archery Academy te first international medal loi kene ahishe. To tate pra ami la coach khan bi, chief coach bi, coaches khan bi iman morom kuri ne, warden bi sob morom kuri ne thakishe. Tate 4 years training lua to moi life te nakuria khan bi kurishe ni, exercise to kina kobo na. To aji tak to hoi, etia to manu academy te thaka khan bi inia facilities to pai ne thakibo hoile bi ami nijor ke bishi Isor ke thanks kure ki moi pra matlab napare la, manu napare la moi kuribo parishe. Iman facilities bhal jaga te thaki ne age aha to moi Isor ke bishi thanks di ase. Ma'am, apni la journey tu iman chutu pra shuru hua ase. To apni bi maiki hoi kena apni laga pura yate tok punchibole apni ki ki struggles face kuri na ase aru apni kineka etu khan ke sob overcome kurise? As a player, boxing khila time te to I had a lot of fun. Eku problems nai. The coach have to do everything and then we just have to, you know, practice and then go for tournaments. It was so much fun. But then when I took up boxing as a career, then the real journey started and I had to face a lot of problems, a lot of problems. Starting from, like, 2008, life te boxing nishina game to mota khan prai bishi wala to khile, aru Nagaland te to bishi komti ase maiki khan khila to. Then as a coach to aru bishi nutun thakishe. Then I don't want to blame anyone, but, you know, there are people who support you for what you are or who you are or what you are doing, but there are also sections of people who will just try to pull you down because they don't want you to go up or, you know, tahan la level te nohoile tahan la opor jai dibole mon nai. To ena para to struggle bishi kurishe. But I'm so glad that, you know, my family, they were always there to support me, to encourage me, to motivate me. I think family la support bi bishi important ase. Because enia starting of the career enia kura time te problems khan bishi face kurishe na. Like, manu khan pra, "Hey, coach, maiki ase, what she can do, na?" They try to, you know, they feel like, you know, we are very inferior to them as a, you know, opposite gender. So I have to prove myself, nohoi, moi ekta coach ase. I always thought of myself, like, as a coach only, not female, not a male, but moi ekta coach ase. I have to take up my own, you know, moi nijor laga problems to moi nijor para face kuribo lage, moi nijor para handle kuribo lage. Ena kurina aishe, and then I think it's all God's, you know, blessing and His grace on me that I have achieved what I have achieved today. Ma'am, apni please Nagaland ke janai dibo, apni la coaching career to ketia shuru hua ase? Moi 2006 te NIS luishe, Diploma in Sports Coaching. But then moi 2007 tak to khilishe as a sports, like as a boxer, because players khan bishi thaka nai to, you know, association khan para, secretary khan para, you need to play. And then so I took senior national khilishe, national games khilishe. Then 2008 para real, like, as a boxing coach, moi train kura start hui jaise. So, moikhan la Nagaland te government ekta major role play kore ki sports khan uthai dibole. To archery te government khan para ki ena kina modot kuri ase itu, specially archery aro women khan ke upor uthabole takhan la scheme khan kina ki di ase? Etia ni, poila te jabo, ami la time te la te jabo, etu time te ami khan la government bi ami ke bishi support kurise, kile mane ami khan la equipments to 1.5 enika ase, to ami para afford kurina pare, service bi nai, inia thaka to academy para ola to ami la equipment Nagaland government para kini dise. Tate para moi aro age jai thaki ne service ne ami khan la government CM para bi, Neiphiu Rio para bi ami ke service police te gusai dise. Ena kuri ne tai para bishi support kurise aro etia tak to ni ami khan archery khan ke tu support tu kuri ne ahi ase bishi bhal para. To etia moikhan la government sector khan para Naga youths khan karne, takhan iman interest para archery khilibo mon jai koile, to government ba kina support kuri di ase takhan ke? Etia tak to bhal para support kuri ase. Aro kile mane, maiki manu khan to hoi, etia tak to pura kunba kunba bosti te, kunba kunba family te maiki khan sports nakhile. Etia bi itu tu ase de, moikhan la Nagaland te, even pura India te. Hoile bi aste aste para hi maiki khan bi mota para bi kam nohoi. Kile mane ajikali maiki khan hi world te age ulai ase. To etia tak tu dikhia to bosti bosti te bi maiki khan ke sports hobo ahibo, sports te ahibole koshish tu kuria tu dikhi ase. To ni ami khan Nagaland government bi iman support kuri ase, to bishi khushi ase. Aro age te bi, etia kiman support kuri ase, age te bi aro etu para bishi support kuribi koine koi ase. Ma'am, boxing la scenario te bi women hoile bi, men hoile bi, takhan ke government ba kina support kuri ase aro facility khan, schemes khan eku provide kuri ase na nai? We have academy, like I said, Indira Gandhi Stadium, where boys and girls are getting training. They are having free lodging, free kits and equipments, and then tournaments khan jaile bi etu sob government para sai na. So that's how the government is helping to produce players in sport, I mean sports, yeah. Ma'am, itu Khelo India la apni olop specify kuri dibo, like, itu moikhan la viewers khan ke itu scheme te kina involve hobo pare? Khelo India la scheme tu itu ase ki, Kiren Rijiju, the sports minister of our India. Yeah, of our country. Tai para itu scheme start kura tu to touch every, like every state te scheme itu, alag alag state te privilege di ase. It's for 4 years. To moikhan la Nagaland government ke bi this year itu Khelo India la scheme tu dina ase, archery, boxing aro wrestling te. To itu privilege tu kina lobole pari bole, if you are in the academy, like department, moikhan la state hostel academy te ase hoile to, they get the privilege to train under good facility, good coaches, and then good, I mean, infrastructure, yeah. Ma'am, apni la nijor bhabna te, women, especially women karne, boxing la sector tu kina ase, especially for women na? Apni dikhi pai ase ki women khan bi itya tu age ahi ase na, takhan bi sports bi ekta career ase koina, ena changes khan dikhi ase na nai? Sports as a career, obviously, sob manu bi, like, not only, like, Nagaland te hoile bi, India te saishe hoile to sports hi manu bishi pursue kuri ase na, because they have known, like, tahan jani jaise ki sports is something very big other than just playing and then just playing for hobby. They are taking up as a career. Like, if we can see, itya sabi, Hima Das, who got DSP just recently only, and Mary Kom, Sarita, L Sarita from Manipur. Yes. And then there are like Sania Mirza, Saina Nehwal, there are a lot of players. And then Vijender Singh, if we see in boxing. To sports pra khali name, fame, aru etu bishi de puisa dia nohoi na. It's a full-time career and people are taking up seriously now. And I think our Naga, you know, our Naga youth should also, you know, take sports as a career, not only just a hobby. Ma'am, ini kotha kotha de Manipur ekta state ase, boxing la pugilist khan la scene de, takhan fighters like MC Mary Kom, Sarita Devi, Dingko Singh khan. To moi khan la Nagaland bi kitia eneka ekta boxing ekta personality na. To moi khan la Nagaland kile tate tok punchi kina nai, aru ki kumti ase moi khan la etu? Okay, we can't compare our Nagaland state with like Manipur because moikhan saishe koile toh ami khan sports, we took up sports as very serious game, like not very bishi diri bi hua nai na. To ena kura toh Manipur khan saishe koile toh from the like 10 years back, 20 years back, they have been producing like world class sports person. Yes. And then they have represented in so many, not only in boxing, but so many discipline, other discipline also. And I think the lack that we have right now is like we are not reaching to the rural areas. We are not having yearly district level sport, I mean block level, district level, state level kind of tournaments, which is very important. If we compare, like if we see Manipur, Mizoram, Assam, every nook and corner, we see not only state hostels and SAI, but there are a lot of clubs. Alag alag clubs khan ase, alag alag, no, every colony khan tak te bi, they have lot of facilities. Aru etu Nagaland de, we are lacking behind that thing, like to promote sports na. Ma'am, suppose ekta chutu bacha archery, TV de archery khila dikhise. To etu chutu bacha la, tai jai kena tai la ama baba ke koi, "Moi bi etu archery tu khilibo mon jai ase." To apni kineka kobo ki, like, etu bacha tu kineka jai kena archery lo de associate kuribo paribo? First of all, ami khan tu je archery kuribo koa tu manu khan tu TV para sa, nohole bi ami khan practice kuri sa, bishi easy ase. Khali suku para sa tu easy ase, hoile bi field te ahine, ground te khara kurine ami khan la bow dhurishe koile, "Oh, etu tu bishi tan ase to." Nohole bi, "Etu tu bishi heavy ase to," enia koi. To sabole tu iman easy, kuribole tu iman asan nohoi to koi. Hoile bi ni ekta bacha para interest lagi ase. To ama baba bi taike support kurine taike anishe koile to kuribo paribo. Aro tai kote jabo lagibo na? Etu khan, matlab, government la office jabo na, kunba archery khila manu khan ke kotha kuri na, na kineka? Ene ahi kene ami khan lote bi kotha kuribo pare. Aro tai hosa para bi interest ase koile to ami khan la state academy bi ase. Tate para tai ke interview kuri kene tai la endurance kene ase, tai kuribo pare na napare, etu khan sai kene tai la physically sai kene hath sida ase na nai, ni tai la height ase na nai, etu khan sai kene ni tai ke select tu kuribo. Ma'am duijon la etu kahani huni kena to bishi khushi ase, moi khan la Naga maiki khan bi komti nohoi. To etu la conversation age kuribo. Moi khan ma'am khan la story to huni ase, aro moi khan bia la side para nohoi kena khali khushi para ma'am khan duijon bi takhan la pura struggles, takhan la journey, takhan la experience, aro moi khan la Nagaland state para takhan ke kina support kuri kena ase, etu jani kena moi khan bishi khushi pai ase. Aro etia moi ma'am Chakraborty ke hudibo, apni Naga maiki hoi kena apni India ke 2012 Summer Olympics te apni represent kurise. To apni la feeling etu time te kina thake? Apni ki, apni la bhitor te ki chuli thakise etu time te? Kile mane etu age te tu moi bhitor te bishi jokhom pai ni thakise. Kile mane 2003 Olympics qualify kurise, 2004 Olympics te jabo para nai. 2007 Olympic qualify kurise, 2008 Olympics jabo para nai. To tate para pura khotom hoi ni thakise. Aro ena kuri thaka toh ami la bhai ase, ami Olympics khelibo para nai koile bi, ami la bhai ke ji hoile bi ami la jaga te jabole dibo koine moi camp te jaise. Camp te selection kuria toh ami la bhai toh Olympics team te aha nai. I mean, World Championship jabole selection pa nai. To ami hi practice na kore, ni khushi pra thake, tai ke support koribo ja to, ni khushi pra de dana dan mari ase. To aro number 1 te jaise. Tate pra moi khushi. Aro ekta tension to aro je ami la friend khan bi ni ami hoise koile takhan to koi. Ami to anga ase koile moi kab ka archery chhor ke chala gaya hota. Iman tak bi koi ami ke. Hoile bi moi eku nohoi. Isor ase, ami ke ekdin rasta khuli dibo koine thaka to thik pra Isor morom pra rasta khuli dise. Ena kurine World Championship jaise, aro Olympics qualify kurise, medal bi lui kena aise. To tate pra ami la senior vice president pra etia ki team World Championship te medal lui kena aise, itu team hi Olympics jabo koi jaise. To eku selection trial nathakibo, tension nalobi, apni khan bhal pra prepare kuribi, Olympics te jabo, jai kene bhal pra khili kene medal tu lui kene ahibo koi. Hoile bi iman pressure dile tu ami khan kina medal lobo paribo na. To ami nimite Olympics qualify kura to bishi dangor aro Isor ke bi bishi thanks aro kinia kobo bitor pra bishi khushi ami la sapna pura hua ase. Kile mane moi starting pra ami la goal bana to moi ji hoile bi Olympics khelibo, Olympics kheli kene charibo itu bi nohoi, hoile bi moi la goal to ponchia to ami bishi khushi thakishe. Ma'am, apni ba koa la age de, boxing no male dominated sports thaka ase Nagaland de. To apni India ke national aro national scene de bi apni represent kuri na ase. To apni Naga maiki hoi kena apni la experience kina thakise? As a coach or as a player? As a coach and player. As a player to represent our own Naga, you know, Nagaland in national level, it's a very proud moment. Like as a player, to itui opportunity rukhi thake na, so players khan. Then as a coach, jitia moi national camp karne selection paise 2010 de, to be assistant coach for the youth, junior team, junior national team. That was, I think, one of the turning point in my life. Like that's how everything changed for me. Like itu bi easy thaka nai because I was very new as a coach. Bishi nutun coach thakishe to moi ketia national camp de matise coach karne. Moi bhabishe ek bar to moi iman inexperienced coach ase. What I will do with so much of experiences coaches? Aru tahan nishina utu level de train kuribole to I thought that I'm not very qualified. But jitia itu la, in the meantime, moi la senior coach ekta ase. I'm very thankful to her. Her name is Gita Oinam. She works in Assam state team as a coach. Taike moi call kurishe, "Gita didi, I've been selected to, you know, go for India camp as a coach. To moi kina kuru, moi tu iman experience bi nai." To tai koishe, "Aru nine opportunity tu you will never get na. You should just grab the opportunity. Forget about, you know, you will just learn everything from there only. It's okay, you don't have to worry about, like, the experience ase na nai." Then I took that advice of her and then jaishe. Tate national camp te ketia jaishe, I was very inexperienced, like I said. To ek muina karne national camp te thake, even ma'am, you must be knowing. To next camp te to moike mata nai. And then I just contact moi la friend ekta bi kam kuri thakishe national team te. To I told him what happened. I've been, you know, moike mata nai next camp karne na. Actually, then he said that the head coach think that I'm little not, you know, I'm not experienced enough to handle the children. And he have given me two, three points where I was lacking. To inya kurina, I was really disappointed. You know, I missed the opportunity to continue with the national team. To inya kura time te, in the meantime, I was so lucky that one of the coach who was selected for the India camp, she could not attend the camp, and I was in reserve. So moike matishe, you know, ahi jabi na hoina. Then that particular mistake that I have, moi la inexperience thaka to first camp te, I took that as a lesson, and then second camp te toh, I made sure that I be very strict with the student and everything he has said to just correct myself and then to adjust with the, you know, the team and everything. And tate para continue hoise until 2017. I was continually for, you know, working with the national team and have represented a lot of time. Ma'am, apni ke etu personal question ase hoile bi, apni suppose apni mota thaki na thakile, especially Nagaland te, apni ki bhabe ki apni you would have gotten a little more exposure, matlab na apni la naam toh aru bi olop famous hobole thaka ase na nai, aru apni bhabe ki apni maiki hoi kena naam toh iman toh hua nai? Ekta certain way te toh obviously mota hoise koile toh alag privilege, alag ekta sai na, wow, ena hoile maiki manu ase koile toh they take it for granted, like, "Oh, maiki, okay, tai coach ase, tai train bi kuribole paribo." And then the looks, you know, my looks is not like that of typical boxer, you know, not that kind of structure and everything. So that was a disadvantage for me as a boxing coach. People take me for granted in the first appearance, like they think that, "Ah, tai bhal coach ase, I mean, tai train bi kuribole pare." So it was a lot of disadvantage for me, but I have tried to, you know, take it as a lesson for myself, and then I have proved myself by working hard. And also at the same time, like you said, yes, there are discriminations between genders, obviously. It's not only in Nagaland, but it's all over the world. So, ma'am, moi la last question itu ho. Moikhan la upcoming Naga women nohoile bi youth khan ke, as a big sports star, apni takhan ke ki advice dibo? Moi khali takhan ke youngster khan ke kobole mon thaka toh, ni hard working kuri thakibi, aji nohoile kali toh jitibo, aji harile bi kali jitibo, kali harile bi porsu jitibo. To itu time tu rukhi kene, thik time rukhi kene, ki mehnat kuri ase, itu kuri thakise koile ekdin na ekdin success pabo. To mehnat kuri thakibi, itu hi ase. Ma'am, apni youngsters khan ke ki advice dibo apni? I just want to say that, you know, identify yourself. First of all, you know, to know ekjon ke, nijor ke jana tu etu very important ase. And then everyone have unique talents. Nijor nijor la talent. Don't compare yourself with anyone else. Just work hard, be fearless, be courageous, and then failure is unavoidable. Jitia apni failure ke accept kuribo, okay, failure to ahibole ase, it is unavoidable. But then after that failure, what you do, that is very important. That decide your future, that decide your success. So itu jani na rakhibi, and then, like I said, be courageous, keep on working hard. That's it. Thank you, Ma'am Chakrabola aru Ma'am Aren. Aru takhan la story huna piche te toh, takhan la stage kina punchi kina ase, takhan hodai hard work, commitment aru fearless hobi koi kina ase. To icha ase ki moikhan la Naga women khan bi ma'am khan la journey huni kina takhan bi olop encourage hobo aru takhan la dreams to fearless hoi kina takhan follow kuribo. Aru itu thaka ase Hornbill TV la Women's Day special show. Thank you for joining me. Moi apni la host Akivito ase aru ita moikhan sign out kuribole ase. Thank you. To that special guest, privileged to be a woman because we create life. Boisa para dangor tu morom ase. Oh, welcome to my crib. It's such an honor to have you here. Maren, moi la gari tu sai. It's okay to break down. It's okay. You just let go.